tabuk glass o lukhlai rwsinai. Kok se phari tong ble jarori tong. Iko thepanani karbar choli tongo. Jotono taisa kwtal vlog o lamsa phiro, hinkhe norok ani thumbnail o nugwi sai mankha kana, wngkha chwng mane tamo wngkha paikha hinkhe abo tabuk chwng bomhai bomhai khlai bo jaga o thepanai bo jaga o tamo nai abo norok paisa jora tei ani vlog bai kwrwngwi tongni hinkhe norok nugwi mannai. Iko tamo songwi tongnai naidi, iko obo hinkhe maya do guys, obo hinkhe awan se, awan songwi koi mwnwi se paikha, tini hinkhe pho Friday bwla, hinkhe bo ang to Sukrobar ni dino hinkhe neremi chao, hinkhe awan songwi rikha, hinkhe mojeng rok to khlai manglak, mojeng to berma sara thokya bwla, hinkhe yango tei kaisa iko boksajak nai naidi, obo hinkhe mug dal bai sosa, mug dal bai sosa mui no rugwi tongo, hinkhe aswk bai tini phungni chasinai. Dibor rogo hinkhe to do niramis rok phano songwi chawanw ta hinkhe hai phano tabuk phungni hinkhe aswkno wngsinai. Hinkhe iko abo mwnwi se tongkha already. Dal bo, dal bo tei mug dal ta, mug dal bo iko siddo no wngwi tongkha. Hinkhe sosa mui bo mwnwi tongkha. Kwtwi wngo ta sosa mui hinkhe obono tini ani phungni chamung wngnai. Iko o sosano ang tabuk kubui yakwi helebwi o grinder o boni juice swlamnai, hinkhe glass thaisa khlaiwi pilala bini babuno nwngnani bagwi rinai. Kugrana khe sosa. Iko helebwi yakwi paikha, hinkhe oro kunu riya, somrok riya, just normal sosani khe twi tong bwla, hinkhe bo tabuk kholobwi yakwi grinder o paste khlai sinai. Iko grinder o paste khlai paikha, iko. Iko abo tabuk glass o lukhlai rwsinai. Iko belai kwran wngkha. Hinkhe tabuk twi kisa rwsinai. Tungwi rikha. Tabuk bo bono khanai, khani rwsinai. Guys, ang khe normal twi nwngnai. Iko pilalano bini babano yapharwi rikha, hinkhe bo tabuk nwngsinai. Tabuk hinkhe mairok chawi yakwi paiwi guys, iko ani buprang rokni bwsajwk bai thanglai tonglaio chwng chini o nok gana o ta chomni o wngkha painani bagwi bithi. Hinkhe thangwi tongo chwng tabuk. Pilalani bini babu hinkhe twi tugui tongo, hinkhe bo bai thaliya, bo bai thangkha ta. Iko guys, chwng sogwina naikha, hinkhe chwng bithi paiya koi, kiphil phuru yasana rok tei malailiya do. Iko chwng bithi paiya koi se kiphilwi phaikha. Tabuk hinkhe chwng nogo bag khlai tongkha, bithi paima jaga rok norokno phunukliya. Hinkhe just iko bithi ek pata nakha, pilalani bini babuni bagwi pressure ni bithi. Teliamura town o photo maikha. Naising ang bithi pai kha, pai kha norok nukha. Kaisa Teliamura town o photo maikha, samung nangwi. Hinkhe norok bar logi tongdi. Tam paina ang no phunuknai. O dukano phaio chwng samung nangwi. Hinkhe hapgrana kho dukan bisingo. O nok se phari tong ble jarori tong. Tei khoroksa hinkhe busy kok phone o kok samani. O dukan ni je malik bo phaiya kho hinkhe tabuk paigra liya o jaga o. Chwng tabuk hinkhe ayang o chini ladies rokni bwsarokni bagwi shampoo paina hwnwi. Iko sokpaikha. Paigrana kho. Cherai bai buma bai tukui mama. Mane, sorry, o kunu osubida tong kwrwi bla? Chwng a jaga, o jaga o je hama jaga o pailiya guys, tak tei khe jaga thangwi tongo tei khe dukano. Hwnkhe tabuk je dukan chwng thangwi tongo o jaga mang chwng ladies rokni shampoo hoite chamani hoite oro mang se paio. Actually chwng o dukan ni mang se tlango ladies rokni je nangmani. Hwnkhe yang phaiyaui aro hamani ta. Hwnkhe aro kheno se manliya. Manphano aro kisa tamjani hai. Hwnkhe oro nasinai. আগে এটা দিয়ে আরো বেশি দাম। 216 টাকা, 200 ml কম হইতো। না, না, কইতেছে আগে যে নিচে আরো দাম, দাম। আর দাম দিয়েছে, এটা দিয়েছে, এটা নতুন আইছে লেগে। Buma bai bwsa bai bo tokwi mano. আর আথাইলে আছে, দুইটা দেখা যায়। বেশি। To gloves bo nakha duita. সাধারণ gloves. Oro mang pai se. কিনে রাখি, তারপরেও শেষ হয়ে যায়। Tabuk hinkhe eko ang saichung chasugwi tongsio o dukano, ani logini borok hinkhe office o thang paikha. Hinkhe puila o chwng phaiwi je dukano habya da o jaga malik kwrwi wngya de ba, tabuk hinkhe o dukano achukjak. Hinkhe o jaga o chini mobile bai connect khlai tongo, chwng je manwino paimani, hinkhe chwng nogo thangkha hinkhe norokno o manwi phunuknai do. Nogo phai sokphaikha guys, hinkhe je dukano ang achugwi tongya da, wait khai tongya da, wngkha fan rok, nobar rok cha chawi, hinkhe ah jagani tamo paitokha saida man, hinkhe nokno tabuk phunuknai do. Hinkhe norok to ani thumbnail rok nugwi saiman thakha na je chwng tam, mane tamni tam pai, eba chwng CC camera se pai eko. Iko CC camera paito o cherai rok belai phaki rio pori pori yang o hwnkhe ba tam khai tam khaiya tam rok wngwi tong gunda da wngwi tong hwnkhe abo naina bagwi CC camera tabuk nogo lagok sinai hinkhe. Hinkhe apatoto chini nok rok wiring khaijak kubla hinkhe iko o jaga o thepanai. Puila bini babu thepana bagwi ready wngwi tongo. Thepari dati. Thepalainani bagwi ready hinkhe o room to kisa kotor o jaga thepabana. Iko thepanani karbar choli tongo. Wiring rok yok ho bai khe sima thepanai. Chwng tabuk chini nok rok wiring khaijak o, hinkhe omo hai khe se ma thepagranai. Wiring hinkhe ani logini borok no kaisa borok nawi khlainai. Chubalai khlailainai ta, kaisa borok nakha hinkhe borok kwnwi khe khlailainai. Phunukha norokno baphuru wiring rok khaiphuru. Hinkhe obo thepai paikha hinkhe norokno waisa thepajak se phunuk sinai do. Ang tabuk hinkhe o chini Lily ni bwsa kwrwi da, bono tukurigrana kho. Iko guys, chini CC camera o jaga o thepai rikha. Hinkhe obo to agi bo saka norokno chini nok wiring khaijak hinwi, hinkhe o jaga apatoto thepai rikha, oro kaisa sor tongo ta angle, hinkhe oboni bagwi oro no best no thepai riglakha, ulo hinkhe chwng oni jaga o thepanai. Tabuk hinkhe chwng mai chana nai tongo guys iko. Nai nai baigradi. Baba Pilu, nwng mai chana pho? Chana? Nwng tere kwchang pho? Kwchang jago. Bapre, kwchak achukjak nahadi ani pilala. Hinkhe yang hinkhe nahadi ko papor bo kisa yokjak. Papor baja khlaijak, hinkhe obo tokri tisa. Desi tok twi yogwi nakha, hinkhe oro hinkhe iko sosa thaisa khailabwi nakha. Mui bisi kwrwi tini, guys, nai nai baigradi hai phano. Iko obo hinkhe pilalani bagwi asingi masa pengri mani, oro hinkhe iko denta mui, hinkhe oro hinkhe mosdeng kisa bara kwrwi khe nahadi, piyaj mosdeng ya bo, berma moso hinkhe tei rosun, hinkhe mairok chawi khe pai norok bai malai sinai do guys. Sari kaham friends rokno, hinkhe norok nugwi mankha na chini video camera thepamani, sorry, sorry, video camera ya, CC camera thepama se, hinkhe o vlog se jora twi nangnai, taisa next o norok bai malai phisinai, hinkhe jotono kaham kwrwng tongbai de, hor kaham advance, tata.